Esaki ta un cas situa na Savaneta, na Sero Alejandro 28, unda Ma Finchi a biba. E ta un di e prome parteranan na Aruba. E cas ta mas o menos data 1898 y ami ta di cuater generacion cu ta biba na e cas aki. Y nos ta stima e cas aki, ta den nos famia pa, manera mi a bisa, cuater generacion caba. Y nos ta spera di keda cu ne hopi tempo mas. Nos no tabata kier a djis pa hendenan bin wak e cas, pero sino conoce e storia, pasobra Ma Finchi ta un hende hopi bekend. Si bo papia cu bo bisawelo o bo welonan, mas tanto e lo a trece bo bisawelo na mundo, pasobra e ta un partera. Dus dus esey ta loke nos tabata kier conta un tiki di historia, e famia cu a biba akinan. Con nos a haña e cas y tur esey. Wel, e experiencia ta ta hopi great cu henter nos famia nos a bin hunto y pa nos mes nos a haña sa yen cos cu nos no tabata sa. Dus esey ta ta e parti mas great y mi ta spera cu por sigui haci tipo di paseonan asina aki pa mantene cultura di Aruba cu ta hopi hopi importante. Semper ta importante di sa di unda bo ta bin.